Hagati w'ikiziga n'urufu turamwo kimwe, wowe turiki? Sewe kuba ndoba ikiziga saya ndova ndifuza ico kintu. Wowe biki wewe? Ndoba ico kiziga, nta kundi. Hagati y'ikiziga n'urupfu wowe turakubiki? Je noba ikiziga. Hagati y'ikiziga n'urupfu wowe turakubiki? Kuba umupfu. Murazina. Ubu wewe urazi yari none ko warongowe n'Abatanzaniya, Abanyarugusu hehe? None wewe wasetse, none yagiye kurondera ubuzima. Zewe ndahezeze zewe. Nawe turavuga oya, je numva umenga wewe hari ibintu kurabwira umufu. Oya, Kudandaza ntivyonsa amazi ibi bintu. None kumenga ariko arakuvuga cyane, ari ibintu vyiwawe. Wewe nimborego iyo ndamuzi. Zewe naho mborerwa, none abagore b'abandi mfata ku nguvu. Wewe vyaramenyekaye ivy'iwawe. Wanze zewe abagufase ku nguvu nibajya basiga bagutanya abana. Kazimana impande vyara kazoza k'abana. Araro hayumva ndaguteye inda hama gusige ndagutaye. Ndi n'aba bana. Kandi nkakugaburira wewe. Bonjour mesdames et messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV, the number one channel of this industry of Buja Flavor. Acha kinyamakuru cy'amakibazo arabisha bavuga muri industry of Buja Flavor. Nkuko tume tubikora, reka tuze dukengurukira Imana. Hama dusubira dukengura mbwe bakunzi ba Buja Hit TV. Rero nawe rero ndi hehe? Ndi mu Kabezi ngaha nyene, nariko ndatembera ncavuga mbona abantu bariko babivomera amazi. Ko muce muhagarika, mbona bivomera amazi raso. Bako bivomera amazi, ubuhinga bariko barakoresha murabubona, ariko je vyanteye rero amfite nagize ibibazo byinshi. Ndavuga ati: mbe ubu buryo bariko barakoreramo ni buki amazi, kuko n'amazi y'ukuri yanditswe tunywa dukura mu ibombo. Kumbure reka navuze ati sino baganiriza je nyene, kumbure reka ndabaganiriza namubira muri bukirikirana, kumbe tugane nabo nyene batubwire uburyo kandi batubwire n'akamaro k'aya mazi yabo. Bite ko wirutse? Ingo tuvugane nacu kutinya. Ingo tuvugane. Witwa gute? Witwa gute? Ingo tuvugane nacu. Wowe utinyike. Vanessa nawe. Vane, bite? Vane, bite? Sawa. Urakomeye? Eh. Mbega uri kuri kari wirutse, Vane, urafise amasoni? Vane. Urafise amasoni wewe? Atinyiki? Vane, herabo wari uje kuvoma ngaha? Eh. Ukuvoma cyangwa kuvoma ryari hariya? Ndi kuvoma ajya. Wari kuwaje wenyine cyangwa ari umuntu mwazananye? Nizanye. Mbega aya mazi ava hehe, Vane? Kwitanganyika. Ngira ava hariya epfo, bavuga ngo ava mu kuzimu. Mbwa ava mu kuzimu aduga? Amazi ava kwitanganyika gusa azu ino gutya nyene canke arandaca? Sinzi. None Vane, imisi yose mwaba muvomera ngaha mwebwe? Vane, ufise imyaka ingahe, Vane? Vanessa. Witwa Vanessa? Vanessa, witwa Vanessa nyene? Vanessa, wewe witwa mbe wiga mu kangahe? Ingo tuvugane, ingo tuvugane wewe. Ingo tuvugane, kuciya wiruka. Kuri kuramuvugira wowe uraza aho yiga Vane, ngo sha twiganirire. Ingo wewe tuvugane, ingo wewe tuvugane. Ko mutinya nibiki? Ntamwe nakutinya nawe, ngo tuvugane wewe. Naco. Uzovugana nabo muzi hanyuma. Bite muvyeyi? Amahoro. Biraza neza. Ni buke buke. Yego, turabona uri kurivomera amazi, aruzuye amazi. Ko muko muratwenga, sinshaka gusubira gutwenga wanse ko ndabavugisha. Ushaka kuguma twenga naze tuvugane, hama tuvugane. Ubwo mutwenga rero uca ugenda hariya. Bite muvyeyi? Ni amahoro. Biraza neza. Buke buke. Ego, tuwabonye muko muravoma ngaha. Aya mazi ni meza canke ni yandi ava mu kuzimu? Aya mazi ava mu kuzimu n'amatanganyika bayafatiye mu kuzimu. Hoho mubanza kuyateka kugira muyakoreshe canke aba ari meza nk'ayandi nyene tumenyere hariya i Bujumbura? Oya, aba ari meza. None misi yose ngaha akaba ari ukunyene canke birabihinduka abantu bakabura kuza kuvoma baba baronse ayandi? Oya, imisi yose ngaha ntihabura abantu, muga birashika nko mu mihana akaboneka amazi. Be nka wewe turabona yuko usa n'uwumuwe gatoya, urakuze, kumbure urashobora kubuzi ni nk'akamaro k'amazi kumbure umuntu yaba atababizi akamaro k'amazi, wo kumbure ushikiriza umuntu akora kurikirana kino kiganiro. Amazi adufitiye akamaro kenshi cyane, kuko amazi ni soko ry'ubuzima. Ni ukuvuga amazi tuyakoresha mu gutegura ibyo dufungura, mu kumesura ivyambagwa, eka n'umubiri urakenera amazi mu kuyanwa. Ni nk'ivyitiranwa rero vy'amazi kumbure umuntu ashuca yibaza. Ah, hariho amazi amatembarubingo. Amagezi, amavomwa. Ivyo nyene nivyo uzi? Yego. Ego, kumbure Vanessa wase ko tuvugana, reka mvugane n'abandi bite na. Sa. Urakomeye. Ukora mutwenga Vanessa ngo ntavuga we. Ukora mutwenga Vanessa. Ega makanga. Wakane. Kuri ki waje kuvoma ngaho birabishobora ko numbona umenga bisaba inguvu nyinshi. Ndabishobora. Gira tura mubise agire tura gira tura. Ego urakomeye nawe. Kuva jya rugira ivyonye wewe. Kuva bakizana. Bakizanye jya ngo tuvugane. Kutinyereka sinjyana. Erega sinjyana kuva bakizanye jya. Bakizanye ryari? Araheze amezi 3. Amezi 3. Nivyo gamushingana. Yego. Amezi 3. Nawe uruza kuvoma ngaha. Kumure nk'umuriro tushobora kubwira akamaro k'amazi kumuri umuntu atazi akamaro k'amazi agaca bimenyeraho. Akamaro k'amazi turayakoresha. Tuyakoresha mu biki? Kumbure nk'umuntu nka wewe kubwawe ubura nk'uwe tuyakoresha mu biki? Mu guteka, kumesura, gufyatura. Eka akamaro ni kesi. No kuyanywa birimwo. Kumbure nka wewe rero urashobora kutubwira nk'ivyitiranywa by'amazi? Ibyitiranwa by'amazi. Ubundi buryo twokoresha mu kuvuga amazi tutavuze muri iryo zina. Amatembarubingo. Nta kindi nzi. Nta kindi uzi? Oya. Wewe? Amatembarubingo, amavomwa, amadahigwa. Nivyo nyene nzi. Ni sawa mutamu. Turashobora kuvugana gatoyi? Mbeja wewe witwa gute? Ntambere Imana Aniseti. Nawe uruza kuvoma ngaha? Yego. Yego, turabona n'uburyo busa n'ubuhinyitse gato biragoye gutahura. Aya mazi ya kanuni ajya amazi ava he? Muri Tanganyika. Muri Tanganyika. Bavuga ko ava mu kuzimu, sivyo rero? Ava muri Tanganyika mugabo nyene yaje aca mu kuzimu. None nka wewe wodutandukanyiriza hagati y'amazi n'ibiziba. Itandukanirizo riri he? Amadahigwa n'amatembarubingo. Iryo tandukanirizo rihari. Iryo tandukanizo nyene. Kandi irindi tandukanyirizo nuko tuyanywa akatumerera neza. Kumbure nka wewe rero uvuze ati ibitandukanizo by'amazi n'amatembarubingo n'ibiziba n'amadahigwa. Oya, ibiziba biri kwavyo. Ibiziba rero muravuze ibiziba utahuriki. Ntahura amazi mabi. Ni vyinshi kumbure twovugana bite nawe? Ni sawa. Witwa gute? Happiness. Urije kuvoma nawe? Utwara akabido, akabese, akabase utwara iki? Akabido. Akangana gute kagasenke, kakaveni kangana. Kagasenke. Uragashobora? Ivyitiranya vy'amazi urabizi? Oya. Ntavyuzi. Amazi bayita gute? Amazi bayita gute? Jace bakunzi ba Buja TV je ndabona umenga bisa nuko batubwiye ko aya mazi ava mu Tanganyika ariko bo hari umuringo tuva hariya uze gushika ngaha. Niki ko batabashiriyeho kakandi koroshe kakandi Burundi kugurura gutya ubu tusanze tumenyere ku zindi novuga yuko amabomba ari public. Oya ni kubera ava mu kuzimu. Ava mu mazi ava mu kuzimu ntayo mutinya. Oya. Bisanzwe nta muntu yanywa nta na kimwe. Oya nta na kimwe. Yego. Mbwana babita bigoye cyane kumbura reka naco ariko bajya barakora fyatura amazi ntibayakura ngaha. Yakura hanyene ajya hepfo. Amadusa n'abateri inkuru gatoyi tuve ku vy'amazi kwanza gatoyi. Muzehe haraje abantu babiri. Haraje umuntu umwe akubwiye ati hagati y'ikiziga n'umufu tureka kubiki. Nsubira mutwe. Hagati y'ikiziga n'urupfu wowe turakubiki. Ko mupfu. Umufu. Yego. Kubera iki? Kubera. Ya. Atari. Ingo tuvugane. Oya, numuntu azanye nk'irake zitatu. Avuga ati wewe vuga, ntavuge nta nyinshi, uvuga ngo nta na kimwe ushaka kuba. Avuga ati wewe hagati y'ikiziga n'urupfu, wowe turakubiki? Je nta na kimwe notora. Oya, akubwira ati imari nk'izi sishaka sihitamwo kimwe. Je no ico wobona wotora. Je no bikiziga. Ikiziga? Eh. Ngo bikiziga? Ngo bikiziga? Mpamvu no bikiziga nuko Ingo twiganire shamutamu. Umaze kuba ufase ijya swari, warinze kuba umaze kuyifata, urumva uba wisinye kubaho no gupfa. Ati rero hagati y'ikiziga n'urupfu wotoriki? Hagati y'ikiziga n'urupfu wosenga uhoraho. Oya, urotoramo kimwe muri ivyo bibiri ndaguhaye, turema kimwe muri ivyo ndaguhaye. None urumva kuvuga yuko wopfa wokwirinda izo ngorane. Umuntu akubwira ati hagati w'ikiziga n'urupfu turamo kimwe, wotoriki? Kuba ikiziga n'urupfu, urupfu urumva umaze kuba urupfu n'ikiziga birasa. Umuntu akubwira ati rero turamo kimwe. Sewe kuba ndoba ikiziga saya ndova ndifuza ico kintu. Wowe iki wewe? Ndoba ico kiziga nta kundi. Ubu nyene fata telefone yawe, injira muri Play Store canke muri App Store, rondera mu kwandika ijambo Buja Chat, telecharja Buja Chat, hitamwo ururimi rukorohera gukoresha, Ikirundi, Igiswahili n'Icyongereza. Mu kwiyandikisha ukoresha nimero ya telefone yawe, ukaronswa code ituma uronka uburenganzira bwo gukoresha Buja Chat, canke ugakoresha email yawe, munsi ukuzuza amazina yawe hamwe na mot de passe wifuza. Kurikiza ivyo usabwa, ni ku buntu. Buja Chat ni application imwe ikoreshwa mu buryo bwinshi butandukanye, bitagusaba izindi muri telefone yawe. Rungika ama audio, amafoto n'amavideo, uhure unaganire n'inshuti n'abagenzi mwabuze ku zindi mbuga mwari mumenyereye gukoresha. Buja Chat iduhuza twese. Uko bikizi uva rero bikizi gasha nisango tuganire nawe urirutse, ingo tuganire he. Masikana ngaho. Waje nta kibazo, je tuganire neza vraiment ndaguha. Urumva kuba wisinye uba wisinye nyene. None wisinye ibintu uza uruza urumva urukarihize ruramumwa. None se none utakwikarihize ruzokumwa gute? Uvyirinze nta nakimwe uzopfa ubaye. Ndabona waruvuye mu bikorwa muze, uvuye he? Mvuye kuri uzi zewe. Umuyorovyi? Oya, sindi umurovyi. Kwisumira utuboga hari. Mbega ko uvuye gusuma, beho urafise umuryango kwanza? Sindi afise umuryango, siriye umuryango kugira ngo tubeho twese. Abana bangahe? Sindi zewe mfise abana babiri. Abana babiri. Ni nk'umuntu n'umumaraya. Umumaraya canke indaya? Indaya n'umumaraya birasa. Oya, kugira ati wowe turamwe umwe muri abo babiri, ati uyu ni maraya, ujya ni indaya, turamwe umwe. N'indaya n'umumaraya ko bisa. None uyu amaze ujya amaze kuba yagirizwa ko ari indaya, ujya akagirizwa umumaraya, bose n'abamaraya ni indaya gusa. Tandukaniye kuki none, kuri kimwe babivuga mu gutandukanya? Gutandukanya kuri ico, indaya n'umumaraya vyose birasa. Akamaro k'indaya? Akamaro k'indaya udapfuye. Udavuye kugira utagize naho ibaka urupfu ribaza. Kumumaraya nako byose birasa. Kumure hari umuntu nkure abafise iyo ngeso y'ubumara canke kuba indaya, nka wewe kumure n'igiki womuhanura kugira bive? Zewe kuba ndoba ndi indaya canke ndoba ngizena. Umugabo haraba indaya kwanza? Umugabo ntaba indaya, umugore ni waba indaya. Kubera kuko umugore ugiye kumutongoza atemeye, wumva wewe woba indaya gute? Umumara nawe. Umugabo arashaka kumumara muri ico kimwe wavuze ko ari ico kimwe, sawa. Umugabo arashaka kumumara. Umugabo arashaka kumumara. Umugabo arashaka kumumara. Umumaraya. Umugabo. Iyo none yamwemereye ntaba yamwemereye, wewe yumva ahantu bahisize ntuzuza kurya. Uza kwisumira? None ntuzuza gusoma. Zere ndarenganye watse. Irindira wenshi ndaguha mwene wacu turacari kumwe. Guys, bakunzi ba Buja TV, twari kumbe aho twari kumwe muramuzi ngo tugatugane kuko kuragenda amahera ndi nayo ndaguha buca kangahe? Ze mpiyo ngazi gusa ze ndigire. Nta kibazo. Ingazi muriko muratuye mwese ko tuvugana. Wewe Vanessa, wowe hasi. Ehera ba rero. Je two turaganira. Iyi ni Buja turayizi. Oya nta narinzi. Vuga abakunzi ba Buja Hit TV. Urumva ze urumva ikintu mbonye ivyo muhaye muravugana ukuri. Kuko umuntu w'umugabo ntashobora kuba indaya canke umumaraya. Umumaraya ni umuntu umwana w'umukobwa. Kuko umwana w'umukobwa ugiye kumutongoza atemeye kugira muryamane ntibisoboka. Ati rero uwo mugabo ntashobora kuba indaya, ntashobora kuba imaraya. Ntibibaho. Kibaho ni ikintu kidashoboka. Ntibibaho. Kuko yemeye wewe wumvise ahantu bihiye urabijya bagupigiye karibu. Karibu urajya. Akabazo muraca kuba mbere uramaze kugenda n'indaya. Zewe indaya. Ikaze nta ndaya ndagenda. Ariko urayifuza, uramaze kuyifuza ariko. Zewe kwifuza yuko ndovugana n'indaya. Ni hamwe nyene ajya kaborewe karatuma ibintu vyinshi. Urasura kunywa n'inzoga ukagenda ugasanga ugoye muri reponde ugoye muri reponderi. Ugoye muri reponderi. No nivyo ntibibaho. We ugaca wifasha. Bakubwiye yuko inzira ngufi yazize abatwa. Ugasanga muri reponderi bisigura ko umaze kubikora rero mu maraya. Oya ivyo muga wewe uri umuntu wirinda ivyo ntusobora ko ubikora. Wirinda urasora kwigumya ukabigumya uko. Sawa ukarondera umugore wawe bese muga barabikwirikirana bamwe batamanira abagore babandi abandi nabo ujya mugore ndi umusaka kandi urumva kwa uri nawo mu nzu mugazo tamanira umugore w'abandi. Ico rero nico kibazo. Nkaho umugabo amaze gutamanira abagore b'abandi ntumva ko bari indaya. Abari indaya niyo rero abafashwe. Umumaraya sahe ujya mugabo saka kamubona nitunga ngo ze ujya mugabo ndamukeneye. Yabarize yabiye sawa ivyo vyokunda. Kandi bese abagabo bese bama bafashwe n'abagore ku bantu b'abagore kandi iyo misiyo na misiyo barasora no kurana ikora. Umugabo wiye nimba basomeye akayikora ati genda kuri ujya naka na naka. Bama basaba bafatwa kandi ntaranabikora. Igitangaje nuko keshi bafashe umugabo n'umugore keshi bakunze guhana umugore sinzi gituma. Urumva kesi ikintu umugore ngo niwaboneka ko yamenje ku mukari baba babikora. Kandi abari we yemeye. Nibo basaba bahana. Basaba hana umugabo kukubera hana umugore kenshi. Umugore niwe bavuga ko ari we yamenje. Umugore bavuga ko umugore ari we yamenje. Umugore aba yamenze muga misiyo yakinye umugore n'umugabo. Ivyo biravugwa mu basinga ntahe. Bimaze kuba bivuzwe. Umbonanye nkigasekebuye. Barasura gukina misiyo nakuzomwemere kunuko. Utaranayisirayo kandi bizosa biba. Uzoba wafaswe n'intambiriko. None gasana usa wemera asakubwira yemera bijya bintu ufise byose ko bizotahira iwanze. None gasaho bizogenda gute? Suko nyene. Kumbure turabasize ikiganiro cyo kumbure cyo kubaza urakurikirana umuziki w'abarundi? Ze na muziki w'abarundi nkunda gukwirikirana kese usanga mbere ndibereye nka iyo misuka ja mu maswing n'izindi ndirimbo mukunze kumviriza. Ze mpora ndumviriza abantu batwara amada y'ibitwarire kesi bamwe yamitinanye yo mu ruziba. Urabona mu ruziba abagore umuntu w'umugore yankoye umutinanyi arasora gutwara inda atazi umugabo yayimuteye. Vya kweli? Vyagenze gute? Uburyo asora kuyitwara nuko wa mugabo arasora kuyimuboreza abasaye bakaborerwa mu kabare bakasabaza guhenurira ahantu. Wa mugabo akamusimbirako amaze kuba amusimbiye ko yanda ntayitwaye none azomenya uwayimuteye uwahe. Iki kibazo umuntu acayibaza. None wumva wose wiyumvira gute? Ni kimwe rero kosa tubaza narwe twiga muri izo kintu byose abigenda. Uracayiga mbega wowe wize he muzehe? Zewe nani mwene wacu mwenewo wize he? Urumva zewe naho ntize ze sindize. Ze ngomba kuvuga isukuri. Ni ukuvuga yuko hajya impanuro iva ku bantu. Urabona ku bantu impanuro hajiva ku bantu. Kuko umugore amaze kuza mu kabare tiyari biba bibaye. Bishitse ubunyene urahuye n'umugore wari kumwe n'undi mugabo niki wokora? Woba hano bamaze kunywa iswingi. Bari kumwe nyene ubona ko bagendana nk'abakundana. Bakundanye. Niki wokora nk'umugabo? Nimba ari umugabo, umugore n'umugabo. Umugore wiwawe umubonye n'undi mugabo, ubonye nako barihitira nk'abagenda bafatanye nk'abashera ishusho, we n'igiki wokora? Ico ndotora umusinga ntaye, hama akabibona ati zewe ibi bintu mbonye uraba ubibonye nawe. Umushinga nawe kuri uwo mwanya si hari umushinga nawe ati jera. Atari hari none wumva ndosanzahe samfata wa mugabo nkamurikiza n'uwo mugore, ndabakubita bose. Ukadida. Bose nkabadida none. Ukabundura nyene. None gasa none umaze kubona umugore n'umugabo w'abandi bamaze gufatangana, si muvyara we, uzi ko atari muvyara we, none wumva wovuga iki? Ntusubona yuko vya bintu bagiye ko birangura. Urukoresha WhatsApp wewe? Oya. WhatsApp urumva ko WhatsApp ikora gute kubwa? WhatsApp kubwa wumva ko ikora, WhatsApp yumvise gati WhatsApp wumva ko ari giki? Ijya WhatsApp nukuba bijya abantu bavuga ati ibi bintu vyo kuri WhatsApp basora kurungika tanaka habaye ibi nibi, bamaze kuba babirungitse none nibaguma murazina. Ubu wewe urazi yari none ko warongowe n'abatanzania abanyarugusu hehe, none wewe wasetse none yagiye kurondera ubuzima. Zewe ndahezeze zewe. Nawe turavuga oya je numva umenga wewe hari ibintu kurabwira umufu. Oya. Oya kukume kudandaza ntibyonsa amazi ibi bintu. None kumenga ariko arakuvuga cyane ari ibintu vyo. Wewe nimborego yo ndamuzi. Zewe naho mboregwa none abagore b'abandi mfata ku ngufu. Wewe byaramenyekaye ibyo wawe. Wanze zewe. Abagufase ku ngufu nibajya basiga bagutanya abana. Kazimana impanda byarakazoza kabana. Araro yumva ndaguteye inda amasige ndagutaye. Ndi naba bana kandi nkakugaburira wewe. Bafise amashuri akuze nawe ufise amashuri abana babiga hehe? None we nanze naho. Iyo abarabi wanze. None ata umfise. Nk'uvyose kankasa ndagutera inda toto wewe. Wese ndo kuharasa. N'umwana wanze ndavyaye. Tungana wewe. Ndabakuze. Nabi wawe wavyaye. Sanka ubwo niwe munganya ubwenge. Maze kuvyara kuba gabondwi. Ngumaze kuvyara ku bagabo indwi, wumvise ibyavuze ngo nivyo. Indwi niba harimwo abene wabo. None nabo baguteye izo ndabari bene wase, none bari bande. Kirofa mu mutwe. None se. Duheraze ikiganiro. Vuga bakwese. Oya nta kabaya no kwenda simi yoraho no kuri kuba mvuze aya mazambo. Vuga abakunzi ba Buja Hit TV. Vuga basi Buja Hit TV. Sese ndize reka. Mbwa biroroshe munakubwiye usubiremwo kimwe uragisubiramo. Tugenda kimwe. Icongereza oya tuga oya kirundi basi kimwe. Usubiramwo kimwe. Nukuri zemvuze ko nsimi yuhoraho nukuri. Kuvyo mvutse. Kandi ukabutanyumvirize kuzamo mvutse. Ukuri kw'Imana kushimira uhoraho ni vyiza kandi turabishimira. Ariko je navuga ati wari kumwe na Buja Hit. Buja Hit urayitse. Ntayuzi sawa vuga basi Buja Hit. Vuza hit. Ndayisimiye vuza hit. Vuga babwira. Ora. Babwira subscribe hariya. Vuza hit. Babwira subscribe. Babwira subscribe. Ndivire kwibarabara mukadisome. Vuga abakunzi ba Buja Hit TV. Biroroshe bakunzi ba Buja Hit TV. Buja Hit TV. Babwira bagire comments, like na share. Oya ntaso. Biroroshe comments. Ntacongereza zewenzi. Uzikiki. Zenzi kirundi. Zemvuze ko ndazi kirundi. Okay. Kuvyo kandi mvuze kirundi? Okay. Umugabo wa nyoko wa umugore wa nyoko wawe, umugabo wa nyoko wawe. Abwo turarindira. Umugore wa so wawe bamwita mukaso. None umugabo wa nyoko wawe bamwita gute? Umugabo wa nyoko. Umugore wa so wawe bamwita mukaso. None umugabo wa nyoko wawe nawe bacamwita gute? Umugabo wa nyoko wawe. Oya nyoko wawe. Oya umugore wa so wawe bamwita mukaso. Sivyo no? So. None umugabo wa nyoko wawe nawe bacamwita gute? Mama wawe. Umugabo. Oya. Urumva. Ni mukaso. Umugabo. Umugabo yakuvyaye wewe nyene. Oya. Umugore wa so wawe bamwita mukaso. None umugabo wa nyoko wawe nawe baca bamwita gute? None si mukaso no sumu. Ni data. Bamwita gute? Data. None mukapa urumva none ni nkakurya bavuze ati baciye umugani bavuga ati mukaso rukajya urumva urutsira mukaso rukajya nyoko mukaso ntazosura kukurera sarakobeseho niko rero bimeze. Wewe ni mukaso yamara we mukanyoko nawe none ntaba ari so wawe. Oya mukanyoko yabiye so wewe yarapfa urumva niwasiguriye urumva yarapfakaye arwaye nyoko wawe none basaba mwita gute? Tukireka cyakorariye kumbure reka tuvuge ikindi. Umukuru w'igihugu mu Gifaransa mwita president, none umushikiranganje mu Gifaransa baca mwita gute? Zewe atavyonze. Zewe gusa zewe tsenda kiwe. Eka nagucane. Oya mugi vyo mvuze ndavutse. Yego nukuri ndasimya bari nkoro nima mutanzimiye ko vyo mvuze. Nukuri ndagushimiye cyane uravuze verbe. Yego naze ndabisimye. Tuvuze ko ari vyo. Wavuze ko ari ngazi. Zewe ayompa yose ahora fresh. Washa. Guys bakunzi ba Buja TV giseto tsanze nuko tuzuzira ikiganiro cyacu twari kumwe nande. Ninde? Izina ryawe? David. Twari kumwe na Nzira Musa David yagerageje kuduteramisha kandi nizere ko nawe yaguteramishije mukozi wa Buja TV mu Burundi cyangwa mu mahanga. Tuzosubira inshallah Imana bikunze ntibagire kugira subscribe on the mic ya Benny Beyond Camera CK Professional. Bye.